ddod y Cynarfon a nes i cael yr opportunity trefeilio i Finland. Dath ni'n gwario dydd yn Lati, gwario dydd yn Helsinki, a gwario few dydd mewn camp efo pobl o Finland. Oedden ni'n cael mynd stwff fatha snowwalking, skiing. Halfway over to pwynt o'r trip i fi oedd bod yn Northern Lights oherwydd mae o'n perffaith. Pwrpas y daith i ni oedd i roi cyfleon i bobl ifanc na fysa'n cael cyfleon fel hyn fel arall heb grant fel taith. Maen nhw'n bobl ifanc sydd wedi ffeindio hynna mewn adeg anodd, wedi delio efo trauma. Mi gafon nhw'n ei gymaint o wahanol bethau tra'n y ffeindir o cyfarfod pobl ifanc eraill mewn sefyllfaoedd debyg, wedi dysgu sgiliau cyfathrebu, gweithio mewn tîm, teithio'r trafnidiaeth cyhoeddus. Maen nhw'n jyst wedi cael ei bethau'n anhygoel. Ers y trip, dwi'n teimlo fatha jyst yn byd yn dal fi nôl i mwy. Dwi wedi gallu gwneud stwff fatha'n siarad differential lot o bobl a dwi'n gallu trefeilio efo nywythu yn heb teimlo nervous o gwbl. Yn sicr oedd y taith yn ei llwyddiannus iawn a da ni wedi cyflawni'r nodau a mwy fyswn ni ddweud bod pobl ifanc wedi cael modd i fyw, maen nhw wedi cael profiadau newid bywyd a mae un unigolyn yn benodol wedi sgwennu y llythyr i ni ar ôl dod adran deu faint oedd o wedi newid ei fywyd ac dyfyniad gyda fo oedd bod wedi gael hypustrwydd am y tro gyntaf ers blynyddoedd, felly lot fawr o eich o bwyntiau. Ac i ni hefyd, dwi'n meddwl fel mudiad, bod ni wedi gallu dysgu o sut maen nhw'n defnyddio natur efo iechyd meddwl oherwydd yn Cymru gyda ni lot o adnoddau naturiol a da ni'n dysgu lot gyda nhw. Does na ddim downsides o mynd ar trip fel ma o gwbl a mae o'n opportunities i ni fi bywyd. Cyngor ni fel gista fysa ewch amdani, mae o'n brofiad anhygoel, mae'n brofiad eitha hawdd, mae staff taith yn gallu helpu fo unrhyw beth. Felly, ewch amdani, mae o gyd wertho i weld gwyneba'r bobl ifanc.